Halo gengs, di sini saya akan menunjukkan di mana nomor rangka dan nomor mesin kendaraan ya. Pertama-tama kita lihat nomor rangkanya dulu. Jupiter Max keluaran pertama. Oke, berhubung ini motor tidak punya kunci tadi. Nah, kita bisa lihat di sini. Nah, di dalam sini ada nomor rangka. Nah, nomor rangka ini. Nah, terus nomor mesin Jupiter Max keluar pertama dia ada di bawah sini. Di bawah sini ya. Bisa lihat agak sedikit kotor. Nah, oke, cukup kentara. Sekian dan terima kasih.